Monyok saja. Sudah makan ke belum? Udah. Tadi kan rehat. Ya. Tadi pikentin sudah makan? Udah. Tadi subjek apa? Matematik. DM. Apa yang kasih ke siapa itu? Cukup peselin? Oke, so sebelum kita mulai, cukup mau siapa? Jocelyn. Apa? Berdiri. Oke, cukup mau kamu bagi tahu ataupun contoh aktiviti kemasyarakatan yang melibatkan kemasyarakatan ataupun tugas tanggung jawab kita. Contoh aktiviti yang melibatkan semua masyarakat ialah Apa satu contoh ya? gotong royong di Gotong royong di mana itu? kampung. Ya, di kampung. Macam mana? Membersihkan kawasan. Contohnya kasih potong rumput. Ya, Buang sampah. pungut sampah. Buang sampah dengan mana? Kawasan kampung. Di kawasan. kampung. Ya, semua masyarakat mesti Apa gotong? ya royong, gotong royong. Oke, elah. Contoh-contoh. Ya. Contoh tugas kamu dalam masyarakat ataupun individu Mengadakan campaign. melibatkan diri dalam campaign. campaign. Contohnya campaign Membersihkan. Bersih selalu sehat. Oke. Campaign derma organ. Oke. Hah? Yalah campaign. Oke. Tanpa organ. Kamu pahamkah apa yang coba cikgu sampaikan dekat sini? Orang sikit-sikit. Oke. Kamu pahamkah apa itu tanggung jawab sosial? Tanggung jawab. Ya, tanggung jawab semua masyarakat. Jadi hari ini kita mau belajar tentang apa? Tentang tanggung jawab sosial adalah tanggung jawab kita Sama. bersama, ya, ataupun semua. Jadi, oke, sebelum itu cikgu mau tanya lah, apa yang kamu paham tentang tanggung jawab sosial? Dalam pikiran kamu apa itu tanggung jawab sosial? Tugas serta Tugas bersama. ya, kewajiban yang perlu kita lakukan, jalankan. Ya. Ya, betul. Jadi ialah Tanggung jawab. apa itu tanggung jawab sosial yang kamu paham? Kalau kamu sebagai seorang penduduk kampung, apa kamu punya tanggung jawab untuk memastikan kawasan kampung kamu selamatkan, bersihkan, untuk supaya kamu punya masyarakat kampung sentiasa bersatu padu. Jadi tanggung jawab kamu adalah menjaga ataupun melibatkan diri dalam aktiviti gotong royong di kampung. Boleh paham? Boleh. Kamu paham ke apa cikgu semua sampaikan dekat sini nih? Paham enggak? Oke, jadi hari ini kita belajar tentang unit 9. Minggu lepas kita telah belajar tentang unit 8 kan? Pengekalan bumi hijau. Jadi hari ini kita masuk unit baru, unit 9. Apa? Tanggung jawab sosial, tanggung jawab bersama. Jadi, oke. Tanggung jawab sosial ini ataupun cikgu tanggung jawab sosial ini adalah tugas ataupun kewajiban kita sebagai individu dalam masyarakat. Ya, oke. Dan tanggung jawab sosial
ini adalah merangkumi kepada kesehatan, kebajikan, pastu kelestarian alam sekitar, dan keharmonian masyarakat. Oke, jadi halo berdiri. Apa kita punya contoh tanggung jawab sosial yang pertama dalam konteks hidup bermasyarakat? Kesehatan, Oke, pastu. menyertai program kesehatan, contoh kampanye Dharma Dara, Dharma Organ. Oke, kamu pernah nggak sertai kampanye ini seperti ini? Tidak, benar-benar. Oh, di sekolah tidak? Tidak. Di luar tidak? Tidak juga? Belum cukup umur juga kalau Darmadara. Sudah. Oke. Maksudnya di sekolah belum lah ada yang pernah melawat dari kesehatan. Ada kesehatan. Oke, duduk. Terima kasih. Oke, sepatutnya campaign Dharma Dara ini sebenarnya kita cuma dengar orang punya ataupun kita sokong orang punya activity ataupun campaign. Bukannya kita pergi bukannya kita suka hati pergi Dharma Dara ataupun Dharma Organ. Iya. Sebab dengan syarat kalau mau Dharma Dara mesti berat badan 40 ataupun 50 ke atas dan tidak mempunyai ataupun masalah penyakit. Untuk Dharma Organ ini memerlukan persetujuan kedua-dua pihak. Maksudnya kau dengan orang yang kamu ingin Dharma ataupun orang yang memerlukan ya pendermaan organ. Contoh paling populer Dharma Organ buah pinggang. Kan? Tapi ini sebenarnya dari kita punya kesanggupan. Bukan diwajibkan. Paham? Paham. Oke, Dharma Dara ini baik. Tapi kita mesti cukup syarat lah kalau mau pergi menderma. Boleh paham? Boleh. Oke, jadi itu adalah sebenarnya kita punya salah satu contoh tanggung jawab sosial dalam konteks hidup bermasyarakat ataupun hidup dalam community. Oke, jadi yang kedua, oke Jocelyn. Kedua, kebajikan. Ini membantu golongan yang mengalami musibah. Contohnya kutipan dari Oke, golongan yang mengalami musibah itu macam mana? bangsa banjir, Ya, orang miskin, orang yang kekurangan. ya, ataupun golongan yang kurang bernasib. Baik. Oke, jadi betulan tuh kawan kami cakap tadi tuh golongan yang mengalami musibah seperti paling populer lah kan yang selalu kita buat adalah mangsa banjir. Lepas tuh kalau rekan kita ada tiba-tiba dia punya rumah tiba-tiba terbakar, itu pun salah satu musibah kebakaran rumah yang kita tidak tahu apa penyebabnya, kan? Yang ada orang meninggal. Ya, orang meninggal juga itu pun musibah juga. Maksudnya itu satu activity kebajikan. Jadi apa yang boleh kita buat sebagai seorang pelajar ataupun jiran ataupun penduduk dalam kampung tersebut, kita buat kutipan derma untuk mangsa banjir, orang ataupun orang yang ditinggalkan keluarga ataupun orang yang terkena musibah kebakaran rekan kita, kan? Ya. Dulu adalah kawan ciku ini yang punya kampung terkena banjir besar, jadi diorang tidak dapat keluar, diorang punya rumah dipenuhi air, pas itu banyaklah barang rumah diorang rusak. Jadi apa yang kami buat tuh kami pergi buat kutipan derma ataupun kami bagi diorang sedekah macam baju, pakaian, kan? Jadi itu salah satu cara kita untuk meringankan diorang punya beban. Oke, yang ketiga. Renilin. Kelestarian alam sekitar, yaitu memelihara
flora dan fauna. Contoh, campaign menanam pokok. Oke. Jadi ini Cikgu rasa kamu selalu dengar kan dalam unit 8 pun kalau Cikgu tidak silap Cikgu ada sentuh pasal ini kan? Ada. Iya. Jadi oke. Flora apa tuh? Flora Tumbuhan. adalah tumbuhan. Fauna adalah Hewan. hewan. Jadi kelestarian maksudnya keseimbangan. Jadi maksudnya flora seimbang dengan fauna. Dua-dua masih dalam keadaan baik ataupun kita jaga. Ya. Lepas itu campaign menanam pokok, maksudnya pokok bakau. Sebab pokok bakau ini adalah dia punya akar, kegunaan dia untuk mencengkam tanah, mencegah hakisan tanah, ataupun kalau banjir pun dia tolong cengkam tu tanah supaya tanah tu tidak mudah terhakis. Ataupun di tepi laut pun dia sangat penting penanaman pokok bakau untuk habitat ikan-ikan ataupun kehidupan laut lah. Boleh paham? Boleh. Ini saya rasa Cikgu sentuh di dalam unit 8 kan? Ya. Oke, jadi keempat adalah kita punya contoh tanggung jawab, ya Nen? Keharmonian, keharmonian ke masyarakat ya. Contoh dia kita libatkan diri dalam aktiviti komuniti seperti gotong royong. ya, gotong royong membersihkan kampung kan? Oke. So, Cikgu harap kamu boleh paham lah kan apa tanggung jawab kamu dalam konteks hidup bermasyarakat. Sebab tanggung jawab ini kita tidak boleh jalankan sendiri tanpa bantuan ataupun kerjasama ataupun gandingan daripada orang lain. Sebab kenapa? Kita punya tenaga ataupun masa adalah terhad kan. Jadi untuk meringankan beban kita buat kerjasama dengan masyarakat ataupun komuniti kampung. Oke. Boleh Cikgu teruskan? Boleh. Oke. Terusnya adalah apa kepentingan dia kalau kita laksanakan tanggung jawab sosial ataupun tugas ataupun kewajiban kita sebagai individu. Oke. Elok. Apa kepentingan dia kalau kita melaksanakan tanggung jawab sosial? Dapat mengukuhkan hubungan anggota antara masyarakat. Macam mana? Kamu boleh bagi contoh? Seperti selepas gotong royong. Ya. Jadi melalui gotong royong itu dia dapat mengukuhkan kita punya hubungan anggota masyarakat. Contohnya dalam kampung tuh ataupun sebelah rumah kamu tuh dia baru datang ataupun menetap dekat kampung tuh. Jadi kita tidak kenal dia kan. Mula-mula kita tidak kenal dia. Lepas itu apabila kita mengadakan aktiviti gotong royong, jadi kita boleh berkenal-kenalan. Walaupun dia beza agama mungkin dengan kita ataupun kaum kah, bangsa kah. Jadi kita kukuhkan hubungan melalui aktiviti masyarakat ataupun gotong royong. Oke. Ini pun kita dapat kepentingan yang kedua adalah kita dapat melindungi kelestarian alam sekitar. Maksudnya keseimbangan alam sekitar. Macam mana kita jaga kita punya Flora dan fauna. ya, betul. Lepas itu yang ketiga adalah kita dapat memupuk perasaan cinta akan negara. Kenapa? Sebab sebelum kita sayangi negara, kita sayangi diri sendiri, keluarga, rekan, barulah Negara. ya. Negeri. Jadi kita
sebagai individu yang ada tanggung jawab ataupun kewajiban yang harus kita laksanakan, kita mestilah harus sentiasa memupuk perasaan cinta akan negara supaya kita hidup dalam bersatu padu. Perpaduan. Ya. Oke, seterusnya yang keempat adalah kita dapat membantu meringankan beban golongan yang kurang bernasib baik. Kurang bernasib baik ini macamnya dia ada kekurangan lah, macam yang hidup miskin, kan? Ya, kurang bernasib baik. Lepas itu yang kurang orang kurang upaya itu dikatakan kurang bernasib baik lah. Kita ini masih sempurna, sehat tubuh badan. Jadi selagi kita masih ada sehat tubuh badan ataupun fisikal yang sempurna, kita bantulah orang yang kurang bernasib baik. Maksudnya kalau dia punya rumah tuh mau roboh sudah, kita pergi tolonglah buat, kan? Kita gotong royong ataupun kita buat dulu kutipan derma untuk mencari dana membuat rumah orang itu. Ya. Seterusnya melahirkan masyarakat yang bersatu padu ataupun sentiasa bekerja sama, tolong menolong, kan? Oke, seterusnya ini yang paling penting kita dapat memastikan keselamatan penduduk setempat. Macam mana ini? Contohnya kalau di kampung Jam kita berjalan, pas itu memastikan kita punya jiran selamat dia tidak. Ya, betul. rumah tujuan selamat, tidak Ya. pencuri. Lepas itu kalau kita bersatu padu, kalau contohnya dekat jalan raya itu kita nampak ada sesuatu kereta yang kita tidak pernah masuk, kita tidak pernah lihat masuk ke kampung kita. Lepas itu kita hubungi kita punya rekan-rekan ataupun jiran kampung. Nah, berhati-hati, kan? Mana tahu itu adalah penculik. Lagi-lagi sekarang kes penculikan manusia semakin berleluasa, tidak kira di negara kita ataupun di negara luar. Oke. Boleh paham apa kita punya kepentingan kalau kita laksanakan tanggung jawab kita? Boleh. Oke. Jadi ini adalah kamu punya peranan dalam melaksanakan tanggung jawab sosial. Oke. Ini Len. Pertama, Melibatkan diri dalam aktiviti kemasyarakatan. tadi yang Macam yang tadi lah, yang contohnya melibatkan diri dalam aktiviti bergotong royong yang diadakan di kampung ataupun di sekolah. ya. Oke, betul. Oke, yang kedua, Elo, Menjayakan aktiviti kesukarelawan. paham nggak apa itu sukarelawanan? Sukarela menjayakan. Ya, buat kerja. Maksudnya kita aktiviti sukarela membersihkan rumah-rumah orang tua. Ya, Sanggupan. ya. Lepas itu kalau contoh dalam kesehatan kita libatkan diri dalam persatuan bulan salib merah, itu adalah salah satu sukarelawan, persatuan sukarelawan, kan? Pas itu lagi kita contohlah yang kita bantu mangsa banjir, itu pun aktiviti sukarela ataupun bakti sukarelawan. Paham? Oke. Jocelyn, ketiga. Memberikan sumbangan masa dan tenaga. Oke, apa maksud dia punya ini? Bagi contoh? Memberikan sumbangan masa dan contoh. Oke, maksudnya memberikan sumbangan masa dan tenaga ini kita ambil satu masa untuk
kita ambil satu masa, kita libatkan diri dalam activity. Contoh membantu golongan kurang bernasib baik. Menggunakan tenaga. Ya, kita gunakan tenaga kerjasama ataupun tenaga anggota community, bukan tenaga kita sendiri saja. Contoh lagi, kita kalau ada jiran kita buat rumah, kita pergi sumbang lah, masa kita sekejap dekat sana, lepas itu tenaga, dari segi tenaga membuat ataupun menukang rumah ataupun tandas awan dekat kampung kita untuk kemudahan kita bersama. Lepas itu memberikan sumbangan keuangan. Ini bukan paksaan lah, ini kita punya keikhlasan hati. Contoh kalau mangsa banjir, mangsa terbakar rumah, jadi kita boleh bagi sumbangan keuangan sebanyak mana yang kita mampu ataupun seikhlas hati kita. Contoh kalau sigu dalam 100, begitu 50. Sebab 50 itu sudah memadai dan boleh membeli keperluan seperti beras kan, ataupun barangan dapur lah. Apa yang seterusnya adalah kita sokong usaha pelbagai pihak. Maksudnya pelbagai pihak ini tidak kira daripada badan kerajaan kah ataupun badan bukan kerajaan. Maksudnya kalau badan, contoh dia kalau badan kerajaan, Jabatan Kebajikan Masyarakat. Kalau badan bukan kerajaan seperti NGO. Kenyang kah? Oke, boleh paham? Boleh. Oke, seterusnya ini adalah idea baru supaya generasi muda pun melaksanakan tanggung jawab sosial. Diorang tertarik untuk melaksanakan tanggung jawab ataupun kewajiban kita sebagai seorang yang ada tugas ataupun yang berasa kita ini bertanggung jawab dalam melaksanakan activity sosial. Jadi yang pertama, kita sebagai ataupun pemantau ataupun penguasa atau pihak penasihat, kita boleh bagi marka merit kepada generasi muda. Apa itu marka merit? Maksudnya marka tambahan. Untuk supaya, contoh lah kan elok kalau cikgu bagi kamu marka tambahan sebab kamu suka menolong orang. Kamu suka kan? Cikgu bagi marka tambahan. Suka. Suka kan? Sebab kenapa? Jadi marka kita makin tinggi dan kita punya kau punya tanggung jawab pun kau dapat melaksanakan. Jadi bila kamu punya merit makin bertambah, cikgu bagi ganjaran seperti hadiah kan, ataupun pengiktirafan kamu adalah seorang murid yang paling bertanggung jawab kan. Nah inilah dia punya contoh. Kita sertai aktiviti anjuran badan NGO. Kalau dalam alam sekitar, kita boleh sertai aktiviti yang dijalankan oleh Jabatan Alam Sekitar, JAS. Pernah dengar JAS? JAS ini adalah berkaitan dengan alam sekitar, penjagaan alam sekitar. Oke, seterusnya pelantikan generasi muda yang berkebolehan dalam Aktiviti kemasyarakatan sebagai duta khidmat sosial. Oke, kamu paham apa ini duta? Modern. Ya, kalau dalam produk, ya, duta ini adalah wakil, ataupun kalau contoh lah kan, kalau kita ini pergi negara luar dari segi akademik, jadi kita adalah duta Malaysia, paham? Jadi kalau dalam ini konteks ini
kita adalah sebagai duta atau wakil untuk menjalankan khidmat Sosial. Jadi macam mana duta ini dilantik berdasarkan ciri-ciri yang ditunjukkan oleh individu tersebut. Contoh, Jocelyn aktif dalam kelab pencinta alam sekitar, aktif dalam aktiviti sukarelawan. Jadi kita lantik dia sebagai duta masyarakat. Dan ini melambangkan ataupun ini adalah salah satu ide baru supaya generasi yang lain ataupun kawan kamu yang lain berminat dan dorang pun tertarik. Dan aktiviti kemasyarakatan ini adalah sangat penting dan membawa faedah kepada diri kita. Oke, seterusnya pengiktirafan kepada generasi muda yang aktif dalam aktiviti kemasyarakatan. Macam yang Cikgu cakap tadi, aktif dalam aktiviti sukarelawan. Oke, selingan. Elok, kenapa mata tuh hitam? Mengantuk kan? Tidak. Orang tidur. Oke, berdiri. Sebelum kita teruskan, berdiri dulu. Oke, regang-regangkan badan. Cikgu nampak kamu mengantuk, Bah. Betul-betul kan mengantuk? Iya. Oke, urut-urut kawan. Berdiri. Sudah? Oke. Sudah yang mengantuk kan? Oke, duduk. Sakit. Cikgu sakit. Masih mengantuk kah? Aduh. Tidak kan? Oke. Jadi boleh kita teruskan? Boleh. Kenapa, Pak? Urutan kalau mana? Oke. Penglibatan tokoh terkenal untuk menarik minat generasi muda. Contohnya, Cikgu tahu kamu suka Korea. Pelakon Korea, Lee Jong Suk, Park Shin Hye, Song Hye Kyo. Jocelyn. Kan? Jadi kalau Cikgu jemput Lee Jong Suk, mesti suka kan? Ya. Ataupun Park Shin Hye cantik, ada senyum-senyum ya. Oke. Kalau Cikgu libatkan Lee Jong Suk-nya sebagai pengacara ataupun moderator sebagai ketua dalam aktiviti sukarela nih, mesti kamu suka kan? Ya. Jadi yang minat. siapa yang minat Korea tuh mesti semua mau ikut aktiviti kemasyarakatan. Tapi tapi itu sebenarnya cara ide baru macam mana kita tarik generasi muda. Sebab maklumlah sekarang generasi muda lebih kepada telepon, main TikTok, main game, Mobile Legend lah, PUBG Mobile lah, entahlah, Free Fire Free Fire. kan? Betul nih kan lo? Kita tahu tuh. Oke. Jadi itulah cara dia kalau kita mau tarik generasi muda, ataupun itu adalah ide baru. Kita jemputlah, ataupun kalau Malaysia yang terkenal, kamu suka siapa? Artis Malaysia. Siti Nurhaliza. Ya, Siti Nurhaliza ataupun Aaron Aziz. Cai. Kan? Ataupun No. siapa? Ismail Zani. Ya. Oh iya. Ataupun kita Si Elo. panggil si Mira Filza. Ya. Atau Stacy. Ya. Ada. Marsha. Jadi itu adalah satu ide baru yang kita boleh buat, ataupun kerajaan boleh buat. Oke. Oke, seterusnya. Oke. Kesimpulan dia, Renilin. Baca. Kesimpulan dia. Penglibatan generasi muda dalam melaksanakan tanggung jawab sosial membantu melahirkan masyarakat yang harmoni dan sejahtera. Oke, jadi maksudnya
kalau kita terlibat ataupun kita ini sebagai kamu lah, Ciku nih mau makin tua sudah. Kamu tuh generasi muda ataupun generasi akan datang selepas kamu Masa depan. mestilah sentiasa terlibat dalam melaksanakan tanggung jawab sosial kamu supaya kita sebagai satu community ataupun satu kampung ataupun satu negara sentiasa hidup aman, damai dan sejahtera. Oke. Jadi dalam bab ini apa yang kita perlu amalkan adalah Nilai kerajinan. dalam melaksanakan kita punya tanggung jawab Sosial. Seterusnya Nilai toleransi dan baik hati dapat menyelesaikan Selesaikan perbedaan pendapat dalam kalangan anggota masyarakat. oke, maksudnya nilai toleransi ini adalah nilai bertolak ansur. Antor. Jadi kalau kita sentiasa mengamalkan nilai BKT, jadi dia dapat menyelesaikan perbedaan pendapat Dalam kalangan anggota Anggota masyarakat. Buat baik dibalas baik. ya betul. Jahat dibalas jahat. Itu cerita dia. Jangan. Buat jahat Kalau orang buat jahat dengan kita balas dengan kebaikan. kebaikan. Ya. Itu adalah ajaran agama kan. Ya. Jadi betapa pentingnya kita amalkan nilai kerajinan dan nilai toleransi ataupun tolak ansur dalam melaksanakan tanggung jawab sosial ataupun tugas ataupun kewajiban kita Ya. kan. Oke, so boleh paham? Ada soalan? Tidak. Ada soalan? Tidak. Tidak. Tidak? Tidak. Tidak? Tidak. Oke. So kalau tidak, seperti biasa kita akan buat activity pembelajaran. Ya. Oke. Oh no. Ini oh no. Oh no. Oh no. Jadi, Ken, seperti biasa, ambil wakil. Mana kamu pilih wakil? Kumpulan dua. Oke. Ya. Sudah? Oke. Jika mau, kamu ambil tempat masing-masing. Ambil tempat masing-masing. Kumpulan satu di sini, kumpulan dua di sini, kumpulan satu di sini. Oke. Sebelum itu Ciko akan terangkan activity hari ini adalah gelar walk. Jadi lepas kamu buat kamu punya kerja nih, dengarkan tidak? Dengar. Oke, jangan jajal. Oke, lepas kamu siapkan activity ini, kamu lekatkan dekat dinding nih. Sini kumpulan satu, sini kumpulan dua. Jadi coba kita punya galeri walk. Jadi boleh teruskan? Oke. Selepas kamu lekatkan, kamu punya kerja dekat dinding nih. Oke, kamu akan pergi kepada hasil kumpulan kawan kamu. Maksudnya kumpulan satu ini pergi ke sudut kumpulan dua. Jadi kamu dengar ataupun kalau kamu ada soalan ataupun kamu boleh nanti Cikgu bagi stick download, kamu bagi soalan ataupun lekatkan penambahbaikan yang perlu kumpulan ini buat atau paham? Oke. Lepas itu selepas kumpulan satu pergi kepada sudut kumpulan dua ataupun hasil kerja kumpulan dua, jadi kumpulan dua pula yang beralih ke kumpulan satu. Jadi kalau kamu ada soalan, kamu tulis dalam stiker note nih, kamu lekat dekat kerja kumpulan orang. Jadi kalau kamu rasa ada pertambahan ataupun penambahbaikan yang perlu buat, kamu komen dalam stiker note nih yang cukup bagi. Boleh paham? Boleh. Oke, so sekarang buat cukup bagus.
ini. Oke. Ini nanti juga bagi stiker. Mbak ambil sekarang Pak. Kalau kita nggak ada Nah. yang ambil punya, saya sekolah. Ini untuk saran ataupun kamu punya komentar perbaikan. Boleh kan Pak? Boleh. Kalau ada pertanyaan boleh tanya si gua. Oke, cukup. Oh, teman. Kita dua satu. Ini nah, ini di bawah. Ini bawa ke sini. Ini yang dulu sekolah saya sebutlah sampai Benar. Kalau ada pertanyaan boleh tanya si gua. Oke? Itu. Kau sekalian. mana now? Apa dia? Hah? Itu emang ucapan saya. Apa itu lah? Rumah. Tidur. Menyokong usaha. Beberapa. Ada lagi mau kabarnya. Ada makan itu. Tidak ini tuh.
mati gamit di sini kan. Jadi kamu lapatkan ke sini. Saya tahu. Mana? Sudah. Tunggu. Ada itu. Kenapa cik? Tulislah poster. Cepat tulis poster. Itu di kampung. Satu besar kita di kampung kampung sana. Itu anak menjelma. Ada. Kau bisa apa kan? Tidak. Masa itu bisa di sini. Yang lain asal. Sudah siap kah? Sudah. Kami sudah tidur. Oke. Sudah. Kumpulan 2. Oke, kalau yang sudah siap boleh pergi lekatkan dekat dinding ya. Oke. Ini gang. Kalau sudah siap kasih lekat dinding. Mana nama kumpulannya? Poster. Imposter. Di atas tempat baru. Yang sudah siap kasih lekatkan. Enam. Tiga. Gunting saya. Kumpulan 2 sudah siap kah belum? Udah. Sudah. Oke. Dikasih lekatkan semua.
bukan mistika. Ya. Mistika. Nah, nanti kita letak dulu. Kita udah perlu beberapa. Sedia. Oke, kita siapkan. Sudah. Kamu sih. Udah ya di tempat dong. Hai, selamat datang ke saya punya apa tuh tempatnya. Selamat datang ke kumpulan kami. Ini adalah peranan individu ataupun peranan kita sebagai anggota masyarakat dalam melaksanakan tanggung jawab sosial. Kita masyarakat semua. Jadi ini adalah peranan kita. Yang pertama, menjayakan aktiviti kesukarelawan. Kita sudah belajar tadi yang macam Cigojar kan? Ya, Paham juga kan? ya. Paham. Perlu kasih baca. Ya. Kalau ada pertanyaan boleh tanya. Tulis ataupun kan juga bilang lekat sejak. Dekat di sini mana sih? Boleh tambah juga, tambah. Oke. Tambah ini. Mau tambah lah. Komen. Ya komen. Komen di bawah. Kasih letak dulu. Sini komen. Ambil tempat ruang komen. Apa ya? Di mana saja. Komen. Aku banyak. Ya, kawan sih ya. Oke. Kami sedia menerimanya. Nah, thank you. Mana mangga? Sini. Thank you. Oke, nanti kan baca. Dia yang bagus. Oke, terima kasih. Oke. Next, kumpulan. Oke, mari baca ini. Bagus. Wah. Mat pergerakan dan cigo. Inilah hasil kerja kami, poster tentang aktiviti kemasyarakatan. Ya. Ini bagian di sekolah, murid-murid orang menanam pokok, Ini siapa? terus kau, Ini terus ya, Kita. Kan? ini kita. terus ini rumah kebajikan, dia lukis. Dan kalau di rumah kebajikan kita kan, Kita kenal ini dia contoh rumah. dia Nina. Tapi bukan paksaan. Di rumah. Tapi bukan Secara paksaan. eksklusif ya, ataupun big untuk orang yang kurang bernasib baik, Yang beban. ya. Kalau rumah kebajikan apa contoh dia? Rumah kebajikan contoh Contoh macam Rumah rumah untuk menerima untuk orang ya. untuk Untuk orang yang tempat tinggal. tempat tinggal orang yang kena banjir, Ya, masa banjir. Masa menimpa masalah. Ditimpa masalah kan. Ya. jadi ini Seperti rumah bencana. Rumah kebajikan. Rumah kebajikan. dan rumah sudah pak. Itu rumah kebajikan yang kamu buat sama-sama dengan masyarakat kan? Ataupun dengan pihak kerajaan? Iya kan? Ya. Juga Oh. Rumah pintar ya. Oke. Kita buat. Komennya sudah. Oke, kalau ada komen tulislah. Dan kamu ambil satu. Ataupun ada soalan. Oh, udah kalau selesai. macam ini kita punya besar pintunya. Kalian ayo Jangan begitu, Pak. Berdiri. berdiri, Mbak. Berdiri. Aduh, bagus bagus. Wow. Mantap. Mantap. Untuk apa sih? Tidak.
Saya tulis setup. Jadi Mana-mana saja kasih lakat yang ada ruang. Yang ada ruang saja. Yang pedato kamu kasih potong-potong. Kasih macam potong. Oke. Oke, so selesai sudah kan? Ya. ya. Oke, so Sabar. Benar. Nih. oke, sekarang Cikgu mau kamu kembali ke tempat masing-masing. Adalah. Terima kasih ya. Kembali ke tempat masing-masing. Nanti. Hantu pintu. Apa pintu kecil? Sebab itu lukisan. Oke, so sekarang Cuma bayangkan bila kita di sana begitu. Cikgu mau kamu jawab nih soalan. Terima kasih, Bu. Terima kasih. Terima kasih. Supaya Cikgu mau tengok kamu punya kepahaman. Oke. Kalau ada salah tanya Cikgu. Oke. Oke. Juga nampak kamu semua sudah jawab. Oke. Nah, sekarang Cikgu mau. Oke, duduk. Duduk bagus-bagus. Mana yang duduk bagus-bagus? Oke. Oke. Datang depan, Ella, fungsikan jawaban Anda. Jawaban saya yang pertama yaitu soalan 1. Nyatakan 3 kepentingan melaksanakan tanggung jawab sosial dalam kehidupan bermasyarakat. Oke. Soalan 1 mempunyai 3 kepentingan. Jadi kepentingan yang ke-1 adalah hidup bersatu padu. Kedua, melindungi kelestarian alam. Oke. Yang terakhir, memastikan keselamatan penduduk. Oke. Soalan yang kedua adalah bagaimanakah perasaan Anda apabila dapat melibatkan dalam aktiviti bersama masyarakat? Dia menanyakan perasaan kita. Mestilah perasaan saya gembira karena dapat melaksanakan tanggung jawab. Oke. Soalan yang terakhir adalah bagaimanakah cara Anda dalam mempraktikkan sikap bersatu padu antara masyarakat? Iya. Dia memberitahu cara-caranya. Caranya adalah melibatkan diri dalam aktiviti kemasyarakatan. Oke, tanya. Silakan duduk. Oke.
Oke, sekarang kamu pergi tulis, kamu punya refleksi apa yang kamu pelajari hari ini. Oke, coba. Apa yang telah kamu belajar hari ini? Oke, next. Apa lagi? Relax. Oke, lagi. Oke. Oke, so ini adalah refleksi dari kamu, setiap kamu kan hari ini. So, jadi cikgu baca, oke. Ada yang cakap hari ini kita telah belajar kepentingan, lepas itu mempunyai ide yang bagus, baru dan bernas. Lepas itu kita melibatkan activity dalam activity kemasyarakatan, kan? Oke, jadi hari ini juga sebelum itu, tahniah karena melalui refleksi ini kamu cikgu boleh nampak, kamu boleh paham PDP. Jadi secara keseluruhannya hari ini sebenarnya kita telah belajar contoh tanggung jawab, kan? Contoh tanggung jawab sosial, lepas itu kepentingan dia, kan? Lepas itu kesan dia, Peranan kita. lepas itu kita punya peranan, Kepentingan. lepas itu kita idea baru yang dilancarkan oleh kerajaan untuk menarik minat belajar dalam aktiviti kemasyarakatan ataupun dalam konteks masyarakat. Jadi cikgu harap kamu paham lah, kan? Dengan PDP cikgu hari ini. Jadi untuk soalan tambahan kamu punya kerja rumah, buat latihan dalam buku teks 200, buat soalan bahagian B 1, 2, 3. Paham? Oke, jadi cikgu ingin mengucapkan terima kasih karena kamu telah melibatkan dalam PDP hari ini. Jadi kita jumpa lagi di minggu hadapan. Sekian untuk pembelajaran kita hari ini. Terima kasih kelas. Terima kasih, Cikgu. Oke. Bye. Bye. Cikgu. Bye. Sampai jumpa minggu depan.